Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer srid akini n wass akini n lḥedd 4, 10 yebrir 2022, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac akkenni, acḥal ayakini nessusem ur nexdim ara akka srid, nniɣ-as ass-akini ad d-nawi srid akini au moins ɣef kra n temsal iɛejlen cwiya, ladɣa tagi d-yeffɣen deg yiḍ akini di la FAF, la FAF attan lḥala, ça ne va pas, acuɣef? Ay axaṭer tekker gar yimḍebbren n la FAF, gar Caraf Ddin Ɛmara, le président n la FAF, yeddimisyonin, meɛna mazal c'est pas officialisé, ɛla ḥsab-is, de façon réglementaire, lweqt ideg wiyiḍ ɣawlen bac ad beddlen deg umkan-is. Ass-akini yeffeɣ-d akka i d-tettwalim dakini, ad awen-id-ssekneɣ la décision i d-yeffɣen sɣur la FAF, anda Caraf Ddin Ɛmara yessuspendu sin yimḍebbren, sin yimḍebbren yesɛan, iweznen akken qqaren di la FAF, imi qqlen-as-id d ixṣimen ɛinani, ur t-ǧǧan ara ad yexdem akken yebɣa. Donc teffeɣ-d akkagi, akka d-tettwalim dakini, donc la décision-agi i d-issufeɣ ass-akini, akka tt-id-tettwalim dakini. Donc la suspension i yexdem le président de la Fédération algérienne de football, FAF, Monsieur Charaf Ddin Amara, en vertu des prérogatives qui lui sont conférées, notamment l'article 39.2 des statuts de la fédération, a signé aujourd'hui, 30 avril 2022, des décisions portant suspension provisoire de deux membres du bureau fédéral, en l'occurrence messieurs Mouldi Aïssaoui et Amar Bahloul. Akka tettwalim ihi lḥala deg la FAF, lḥala ur terkid ara. Mbeɛd ayakini yeḍra-d mbeɛd imi texṣer terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, umbeɛd d ayen i yeǧǧan yessaweḍ la pression ɣef le président de la FAF bac am ticki d netta i d ssebba, pusin-t bac ad démissionner. Yedémissionner publiquement, i t-id-yenna, mais ilaq les procédures, il faut respecter les procédures, ɛla ḥsab-is, akken t-id-yenna, lweqt i wiyiḍ ruḥen, bɣan ad nnejmaɛen dɣa azekka, taggara yugi-yasen ad nnejmaɛen, nutni nnan-as nekkni ad nnejmaɛ, donc yexdem la décision de suspension akini, balak bac ad ten-yemneɛ ur xeddmen ara lejmeɛ akini, netta iconvoqué-d, bien sûr, ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen, ad nnejmaɛen ass n 17 i d-iteddun, ass n 17 n yebrir akini. Donc voilà, attan lḥala di la FAF ur terkid ara, voilà, nniɣ-as ad d-nawi awal fell-as, bien sûr, ad d-nuɣal azekka, imi ara nwali d acu n les développements ara d-yilin. Wwin diɣen kra isallen nniḍen, ma tebɣam ad d-teqqimem, ad sen-id-teslem, qqimet-d yid-neɣ. Uqbel kan ad nkemmel deg wawal, nniɣ-as ma tzemrem ad ay-d-tinim, wid i d-ikecmen akka yid-neɣ di srid, ma tzemrem ad ay-d-tinim kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata, ma tsellem-iyi-d akken iwata, bac ad nkemmel leqdic-nneɣ mebla ma yella-d uɣbel. Zgelli xedmeɣ-d yiwen srid, iban-d ur s-id-teslam ara, ṣṣut yerwi, donc Ɣef wayakini, nniɣ-as il vaut mieux vérifier akka tura. Ad nuɣal kan, nmezwir ad d-nawi ɣef kra n temliliyin i d-yellan iḍelli s iḍelli, bien sûr, d timlilit i d-yellan gar l'Olympique Lmedya akked CRB, i ixedmen ulac ar ulac, Sṭif akked Lmuludya n Wehran, terbeḥ Lmuludya n Wehran di Sṭif, yiwen yiswi ɣer ulac, ma d la JS Saoura, nettat tekkarṭuni zdat n Hilal Celɣum Lɛid, 5 yiswiyen ɣer yiwen, d yiwen, 5 yiswiyen ɣer ulac, 5 à 0, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, ad yili d l'équipe réserve neɣ l'équipe espoir n Celɣum Lɛid i yerzan ar Beccar bac ad turar. D ayen i yerran, d-issufɣen lɣiḍ di terbaɛt n la JSK, nnan-ak amek ayakini ad d-yili d l'équipe réserve bac l'équipe senior ad tt-ǧǧen contre la JSK. Meɛna-s ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi Compétition, yenna-yak ilaq imḍebbren n tmurt, imḍebbren les institutions, atan ad nutni ur kiden ara, rnu-yasen lhemm akini, ma d at-raglin, ar d raglin lehmum-nsen. Donc, le meilleur moyen, bien sûr, tura ad turar la JSK dihin, Celɣum Lɛid ass n 13 akini, donc akka 3 yyam, donc ilaq ad d-terbeḥ u xlaṣ. Timsal frant, yeɛni, lḥaqiqa, ilaq ad d-terbeḥ dihin la JSK, ur tettxezzir ara anwi yuraren, anwi yuraren ara. Donc, akka yettɛawad-aɣ-t-id plusieurs fois, bac kan ad d-nini belli le meilleur moyen i la JSK, ma tebɣa vraiment ad tfak le podium, ilaq au moins déjà d akini deg unnar umenzu n novembre, ur ilaq ara ad tettḍeggiɛ tineqqiḍin, akka am tin i d-yeḍran abrid iɛeddan, nettat akk d l'USMA, yiwen yiswi ɣer yiwen. Donc, tteddunt ad temliliyin nniḍen, ilaq ara ad tḍeggeɛ tineqqiḍin, d ayen ara tt-yeǧǧen ad taẓ ar zdat. Imi twalam déjà Sṭif akkagi texṣer deg unnar-is, d ayen i mahat ara isemḥen i la JSK ad taẓ ar zdat xir-is. En attendant, la JS Saoura ad d-terzu ar dakini, mazal ur d-fiksin ara lweqt ara uraren timlilit n leɛḍil. Ilaq imi ara tt-id-teṭṭef ar dakini la JSK, ilaq ad terbeḥ. Wa yernu diɣenni, ilaq de large score, ilaq les scores lɛali, akka terbeḥ la JS Saoura 5 yiswiyen ɣer ulac, d acu i lmeɛna-s? Lmeɛna-s ad tesɛu les différences de but, azekka ammer ad d-teɣli nettat, la JS Saoura akked la JSK, le même nombre de points, sɛant tineqqiḍin kif kif, d acu ara tent-iferqen? Ad tent-ferqen iswiyen, acḥal i tesɛa de positif, acḥal i tesɛa yiwet par rapport ar tayeḍ. Donc, ilaq ad rren lwelha-nsen ar wayakini. Donc, tmezwura akkit pour la JSK, ma tebɣa dɣa ad faken ɣef le podium, mebla ma nettaf-d tisebbiwin s les arbitres, syihin, sya, d wayen nniḍen, ilaq la JSK ad terbeḥ timlilin-ines dakini deg unnar umenzu n novembre, ilaq ad uraren mliḥ, ma zemren ad rebḥen, ma ulac, uwamara ṭṭmeɛ, c'est tout. D ayen ara d-nini, ilaq ad terbeḥ timlilin-ines, umbeɛd ad neṭmeɛ ad d-tawi tineqqiḍin berra, anda nniḍen. Donc voilà, en attendant, akken akka wen-id-xedmeɣ deg winnat, di le titre. Donc, timlilit n la JS Saoura akked Celɣum Lɛid, am wakken meckuket sɣur imḍebbren n la JSK, ɛla ḥsab akka i t-id-tewwi ass-akini waɣmis n Compétition. Ma tebɣam ad awen-id-sekneɣ kan akka d acu i d-yura Compétition. Voilà. Voilà, ha-t-ah d acu i d-yura ass-akini Compétition. Tamezwarut, akka tettwalim dihna, HBCL, le HBCL a aligné les espoirs contre la JS Saoura, la JSS, la JSK interpelle les instances. Ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Meḥsub am ticki Hilal Celɣum Lɛid, am wakken facilitin i la JSS bac ad terbeḥ s le score akkenni 5 à 0. Voilà. Et en même temps, akka d-twalim, akka d-twalam dakini, wwin-d diɣen compétition, nnan belli tarbaɛt n Lhilal n Sudan tebɣa ad taɣ Doumbia, tebɣa ad trekruti Doumbia. Surfet-iyi, tebɣa ad trekruti Doumbia, attan ɛla ḥsab akka t-id-wwin daki di compétition, nnan-ak le club soudanais offre 100 000 dollars pour sa libération. Est-ce que 100 000 dollars drus neɣ aṭas? Ur neẓri ara. Takini d ayen ɛnan la gestion, bien sûr, n la JSK. Ad nuɣal ɣer la com la JSK ussan-agi pour animer cwiya la page Facebook n la JSK, u diɣenni pour garder le lien d les supporters, xaṭer acḥal akken ur uraren ara. Xedmen-d un concours le meilleur joueur, donc le meilleur joueur le mois de mars, anda akka i d-tettwalim ar tama-agi l'animation akini, gar Geṭṭal, voilà, akka d akini, yella Geṭṭal, Buxencuc akked Ouattara. D acu kan, akken nwala les commentaires n wid i d-ittxeyyiren akka en ligne, nwala Ouattara d netta i yetteddun ad tt-yawi, yetteddu ad yawi, donc, ayakini, le concours akini i d-xedmen ɣef ayakini, le meilleur joueur, anwa le meilleur joueur? D Ouattara. Acu ɣef Ouattara? Axaṭer yettawi-d les buts, voilà, le meilleur d win i yetteqqden i les supporters, yetteqqed-asen tasa-nsen, imi ara sen-id-yettawi les buts. Voilà, tefra, teddez, tebrez, akken qqaren kra. Yella diɣen di la page n la JSK yiwen ukunkur, neɣ, voilà, akka tettwalim daki, concours, bac yiwen ma yebɣa ad yerbeḥ un maillot officiel de la JSK, donc il est pour participer, akka tettwalim dina, pour participer, akka t-id-xedmen dakini. Nnan-ak ilaq ad txedmem le like la page JS Kabylie, ad tlikim diɣen la page akini anda d-xedmen le concours akini, ad tpartajim en mode public, voilà. Wa d-identifyem xemsa n yimdukal-nwen sur internet, bac akkenni ad, c'est pour gagner plus d'audience pour la page n la JSK. Iban bien sûr d wakini i d le plus important. Donc d wakini i d-ḥawceɣ ass-akini, acḥal ayakini nɣab, ad wen-iniɣ surfut-aɣ, dayen ṭṭfen-aɣ kra iɣeblan, u d Remḍan diɣen iẓẓay kra, l'activité tṣub, tṣub aṭas l'activité, ɣef ayakini ur d-nxeddem ara les directs acḥal ayakini, surfut-aɣ. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ gar isallen i d-itteffɣen, bien sûr, aṭas les activités i yellan artistiques, dakini di tmurt-nneɣ, di tmurt n Lezzayer, dakini di tmurt n Leqbayel diɣenni, anda ladɣa aṭas inaẓuren i ixeddmen les galas, les galas les plus importants ttilin dakini di Tizi Wezzu, di tama de l'Arena Soccer, akken s-qqaren, lǧiha-yakini n Tadmayt, ma tebɣam win d-sekneɣ akka une annonce, Ayt Mengellat ad yili ass n 25, 26 yebrir. Voilà, akka tettwalim, Ṭawes Arḥab, nettat ad tecnu ass n 13 yebrir di Bgayet, 14 yebrir di Buɣni, 18 yebrir di Tigzirt. Rnu diɣenni llan wiyiḍ, mačči ḥaca nutni, ɛla kulli ḥal, Akka tettwalim dima Arena Soccer akini, yellan d akini rrif n Tamda, Tamda mačči d Tadmayt, surfut-iyi, donc complexe Marina Soccer. Ass n 20 yebrir, akka tettwalim, donc ad yili Murad Gerbas akked Ṭawes Arhab. Voilà, normalement, akeččum, win yebɣan ad yekcem, ad d-yeḥḍer, bien sûr, ilaq, cwiya ɣlay cwiya, mais c'est normal pour les artistes, anda nniḍen ttxelliṣen kter. Donc qqaren 2000, donc 2000 dinars. 200000 win yebɣan ad d-yeḥḍer les galas-akini. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Lḥemdullah, aṭṭan n Covid yettṣubbu, iruḥ ad yenger i tmurt-nneɣ. Ttilin-d rebɛa les cas, xemsa les cas ussan-agi ineggura. Ulac wi yewwḍen leɛfu Rebbi, d ayen yessefraḥen. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ kan akka s leɛǧen pour marquer belli ad d-nuɣal. Akka kra n wussan ad d-nettuɣal tameddit, isallen important ad wen-ten-id-nawi. Donc ttɣimat-d yid-neɣ f 5 d 6, ça dépend, gar 5 d 6 yezmer ad d-yili srid akkagi bac ad d-nefk isallen ineggura n wayen d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ. Ass-akini, normalement, yella yiwen srid, ma tebɣam ad truḥem ad twalim di la page taddart-nneɣ, anda di srid-nni ad d-ikkin l'essentiel n wid ara d-ikkin d ixṣimen n la direction actuelle n la JSK, gar-asen ad yili Crif Mellal, aselway aqdim n la JSK, ula d netta, imahat ad d-yawi awal. Nvérifier belli srid-nni yebda akkagi tura, tzemrem ad truḥem ad twalim melmi tfukem yid-neɣ, tzemrem ad truḥem ar Facebook, ad tqelbem, rechercher taddart-nneɣ, ad d-teffeɣ la page-nni, umbeɛd ad tafem dinna un live, wa twalim d acu ara d-inin. Aṭas n wid i d-ittekkin s le système Zoom i s-qqaren, anda, voilà, kul yiwen iqqar-d awal-is ɣef wayen d-iḍerrun, professionnalisme, d wayen nniḍen. Imahat Crif Mellal ad d-yuɣal ɣef kra n tlufa yeɛnan la JSK, bien sûr, l'intérêt des supporters de la JSK, c'est surtout d acu ara d-yini bnadem ɣef la JSK, kif yebɣu yili yiwen, ama d aselway aqdim, ama d ajdid, ama d wid, d imḍebbren nniḍen. Nekkni nesmeḥsis akkit pour tout le monde. Ma nesla kra, bien sûr, ad ken-id-nxebber, ad wen-id-nini d acu i d-nnan neɣ i weqt ara d-inin. Akkagi i nxeddem nekkni. Voilà. Ad wen-iniɣ, d aya kan ad wen-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Azul a Ɛli, uqbel ad ruḥeɣ, ad k-iniɣ azul, azul fell-awen merra.